Syalom, salama' melambi' indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Lan te melambi' totemo, sipato'ki' rampo umpakendek kurrean sumanga'ta langngan olo mala'bi'Na Puang Matua, belanna mamase pa'kaboro'Na tu tontong mempayan lako batang kaleta massola nasang. Ma'ondongannaraka lan te melambi' totemo, ma'dinnomiki' ullendui attu sangbongi lendu'na, ma'din tanai melayo melo. Na ma'kurre sumanga'ki' lan te melambi' totemo, belanna ma'dinnomiki' millik situang kale manaman, takanassai sola nasang kumua mintu'nato, belanna mamase pa'tunduanNa Puang Matua. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la takarang sia la taposara' tu ma'rupa-rupa passanan tengko, mamali'ki' la umbasa sia la tananno tu kada mala'bi'Na Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin tanggala' 21 bulan 8 taun 2023. Indo' ambe' siulu' sola nasang, maikomi tapasakka'i tu diona pa'basanta. Iamotu diala lan mai ma'penduanna sura'na Rasulu' Paulus lako to Korintus, pasala' 10, angka ma'pe-12 sae lako ma'pe-17. Dolo dio mai la tabasa, ma'ondongannaraka la tananno tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi tapama'tanni tu pa'inanta, tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan umpakendek kurrean sumanga'ki mati' olo mala'bi'Mi. Kikurre sumanga', o Puang, tu mamase pa'tunduanMi tontong mempayan lan katuoanki massola nasang. Ma'ondongannaraka, o Puang, lan te melambi' totemo, payan lako kami massola nasang tu pa'tunduanMi, te kima'din ullendui attu sangbongi lendu'na, ma'din melayo melo. Kurre sumanga', o Puang, lan te melambi' totemo, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu pura Mipa'kamasean lako kami massola nasang, mamali'kan la umbasa sia la unnannung inde kada maseroMi. Dennopa, o Puang, Mitontong umpassakkekan sola nasang. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kadamMi. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan mai ma'penduanna sura'na Rasulu' Paulus lako to Korintus, pasala' 10, angka ma'pe-12 sae lako ma'pe-17. KadanNa Puang Matua susite nakua, belanna tae' kibarani umpasangbilanganni kaleki tu to untendeng kalena, ba'tu umpasitende'i kaleki tu tau iato. Sangadinna iatu tau iato, tu to umpassukai misa kalena sia umpa'tende'i misa kalena, tang paissan. Apa iate kami tae' kimorai massattuan tang tianggean, sangadinna kituru' tu atoran sitinayanna tu Naanggeangkan Puang Matua sae lako kilambi'mi duka. Apa tae' angki tarru' umpakumorang kaleki, butung kisanga tang la kilambi'komi mati', belanna ma'angge kamumo kinii umpalolang kareba kaparannuan diona Kristus. Tae' kumua tang ma'anggeangkan ussattuan kaleki diona kama'ra'tasanna to senga', sangadinna kirannuan ia ke sakerangngan-rangngannai kapatonganammi, la dibilang tongankan dio kalemi, sitinaya tu atoran ma'anggeki toe. Kumua angki lendui tu tondokmi, kinii umpa'peissananni tu kareba kaparannuan, sia tae' kila ussattuan kaleki diona tu apa napasakka'namo to senga', sitinaya tu atoran ma'anggena toe. Apa minda-minda tu massattuan, la massattuan tete dio Puang. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Ullendui pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, massattuan lan Puang. Massattuan lan Puang. Ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, berharap di dalam Tuhan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. A'gan massattuan tae' nama'din dipasisarak a'ganta tu kita ma'rupa tau. Belanna iake den tu tau tae'mo tu apa nasattuan dio kalena, iamo digente' to ka'tu rannunna. Apa parallu la diissan kumua da' anna iatu apa disattuan lan katuoanta umpopendadiki' tang ma'patongan lako Puang Matua. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Iamoto, iake den tu apa keangga' tatiro sia ta'apparan dio padanta tolino, tae'ra natorro salaki dipa'peissananni lako to senga' mendadi misa' kasa'bian. Iari nasala, ke dipake untendeng kaleta susitu napa'pangadaran Rasulu' Paulus lan pa'basanta. Kumua iake massattuanki' lan massattuan lanki' ia Puang tu mangka umbenki' kamanarangan sia kamatotoran. Anta ma'din ungkarangi te mai pa'kamayan, naato' Puang Matua lako kaleta. Ia sia anna pangadaranni Paulus te kada iate kumua, da' anna den tu mai kombongan ussattuan apa dio kalena, susinna kasugiran, kamanarangan, sia kao'koran lan tondok sia kombongan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, naada'iki' Rasulu' Paulus melada' massattuan lan Puang, tu belanna natiromo tu buanna ullendui a'ganna kombongan dio Korintus. Sakerangan-ranganna tu kapatongananna langngan Puang Matua, saba' massattuan lanni Puang. Parannu tu Paulus, belanna narasakan tu buanna pa'kamayanna diona kombonganna Korintus. Iamoto anna pakilalai tu kombongan kumua minda-minda massattuan, la massattuan tete dio Puang. Belanna Puang manna tu sipatu la dipudi lan mintu' attu sia a'gan. Iatu to massattuan lan Puang, madiong penaa sia naangga' tu padanna ma'rupa tau. Tae' anna misai tangnga' sia untunggai kada lan kasipulunganna to masallo'. Sia iatu pa'tangngaranna tontong napasitende' sia napasiumpu' pa'tangngaranna to senga'. Tenmi to te mai sa'buran pemala' ma'rupa pa'barang-barangan, dipamalaran lan kamadiongan penaa, naturu' penaa lantuk, dikua anna maindan dio olona Puang sia nakalo' penaanna. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan lan te melambi' totemo, o Puang. Tu attu sangattu' ma'din kinai umbasa ma'ondonganna raka unnannungi inde kada mala'bi'mi. Kurre sumanga', o Puang, denna upa'na ullendui te kadammi. Ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan ullingkanni te katuoan la kipatu lako. Kurre sumanga', o Puang, lan te melambi' totemo. Rampokan mati' olo mala'bi'mi, mangandokan, o Puang, umpanganduanni te mai taummi, pandita sia torroan majelis, tu mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi. Denno upa', o Puang, mitontong umpassakkei, denno upa', o Puang, mitontong umpasitinayai kamatotoran. Kima'din umpennoloanni tu mintu' katuoanki mati' olo mala'bi'mi, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, Massambayang dukakan mati' olo mala'bi'mi, o Puang, tu torro kipomatuanna lan ullingkan katuoan tu tontong mipa'kamasean palako batang kalena. Tontongkomi umpassakkei, o Puang, benni kamatotoran, tontongkomi urrinding pala'i, den naupa'na lan ullingkan katuoan tu mipa'kamaseanpa si ma'din situang kurrean sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Mangando dukakan mati' olo mala'bi'mi, o Puang, tontongkomi umpassakkei te lu mintu' kombonganmi lan lu tananan dapo', lan lu ma'rupa-rupa pengkarangan, den naupa'na mintu'na to sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. Kurre sumanga', o Puang, iatu anak ampo tu mipa'kamasean lan lu tananan dapo'na te mai kombonganmi, tontongkomi umpassakkei, o Puang. O Ambe' Puang mamase lan suruga, sitarru'na katuoanki kisorong mati' olo mala'bi'mi, den naupa', o Puang, mitontong umpassakkekan massola nasang. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan sanganna Puangta Puang Yesu. Rampo indomato tu kadanna Puang Matua tu ma'din tabasa, ma'ondonganna raka ma'din tanannungan lan lu sulapa' allo katuoanta. Salama' lako kita massola nasang, den naupa'na den tontong matoto' lan ullingkanni te katuoan napa'kamaseanpa Puang Matua lako kita. Syalom.